Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna birahmatikal wasi'ah. Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah wa'afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna wa munna alaina bisiyami ramadhan wa biqiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bisiyami ramadhan wa biqiyamihi imanan wa ihtisaba waj'al siyamana wa qiyamana imanan wa ihtisaba ya mujibas sa'ilin wa atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wal muslimina minan nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala boleh mempertemukan kita lagi di masjid yang kita cinta ini, Masjid Kampung Kapok ya. Sesudah kita berjumpa dalam sebulan lalu barangkali ya. Hasratnya mau berjumpa lepas Jumaat. Tapi perjumpaan pertama bisa lagi lepas subuh ya. Karena perjumpaan lepas subuh ini istimewa dibandingkan dengan jumpa lepas solat Jumaat. Mengawali muzakarah ataupun muhasabah pagi ini, baik kita lihat satu ayat atau dua ayat surah Sajadah yang dibaca imam selalu di pagi Jumaat di mana-mana masjid ya. Rata-rata masjid di negara Brunei Darussalam hari Jumat pagi membaca surah Sajadah. Surah Sajadah ini jumlah ayatnya 30. Kalau orang tu berniat memang hafal satu ayat satu hari, maknanya 30 hari hafal. Kalau berniat ya, kalau berniat tak hafal surah Sajadah satu ayat satu hari, saya mesti dapat satu ayat satu hari. 30 hari dapat, insyaAllah. Nanti bila masuk surga mudah-mudahan kita di ahlul jannah ya. Bila masuk surga, di sana disuruh baca. Datuk katanya baca katanya. Datuk pun baca. Haji katanya imam. Setiap orang masuk surga disuruh baca Quran, Pak. Yang ada di kepala. Kalau dia ada surah Sajadah 10 ayat, 30 ayat, surah Mulk 30 ayat, dah 60. Dah 60, maknanya derajat kedudukan status di surga ikut berapa banyak Quran dia baca. Berapa banyak Quran dia boleh baca yang ada di kepalanya. Kalau ada 60 ayat dia akan duduk di level yang ke-60. Derajat di surga ada ulama mengatakan sebanyak bilangan ayat Al-Quran. Perbezaan antara derajat di bawah dengan di atasnya, gapnya, jaraknya seperti kita melihat bintang di langit di malam hari. Dan nampak bila orang itu tinggi satu derajat dari orang lain, dan nampak satu derajat saja. Subhanallah. Ini maksudnya ya, galakan bagi kita untuk menghafal surah Sajadah bagi yang mampu ya. Apalagi kalau ada anak yang masih belajar, cucu yang masih belajar. Nanti anak yang cucu sudah yang belajar boleh merekomen datuk neneknya nak naik ke atas. Katalah bapaknya tidak hafal Quran, anaknya hafal Quran, ataupun cucu atau cicit atau seorang di antaranya. Nanti bila anak, cucu atau cicit yang hafal Quran ini tinggi levelnya sampai di atas sana, katalah di hafal suratul Baqarah, hafal Ali Imran, hafal Nisa 10 juz pertama, 4 juz terakhir, mungkin jumlah ayatnya mungkin katalah 1000-2000 ayat. Dia akan duduk di level yang ke 1000 atau yang ke 2000. Nanti dia bonjar di sana tuh. Mana babaku, ibuku mana, datukku mana, nenekku mana. Bonjar di sana tuh. Lai, babahmu ndak hafal Quran, kau yang hafal Quran. Dia jauh di bawah sana. Ya Allah,
Saya ingin anak saya ingin bapak saya, ayah saya dan ibu saya dinaikkan. Saya tidak enak duduk di level yang tinggi kalau mereka rendah. Sekali dicari bapaknya, dicari ibunya, dinaikkan ke atas. Ada janji dalam Al-Quran, surah At-Tur. Ada janji dalam Al-Quran bahwa ahli keluarga yang tinggi levelnya boleh merekomend menaikkan ahli keluarga yang rendah derajatnya. Kalau yang tinggi derajat itu ayah atau ibu, datuk atau nenek, ayah, ibu atau nenek boleh menaikkan, dan lainnya siapa saja. Ada dalam Quran. Ini sepatutnya mendorong kita untuk menghafal Al-Quran. Kalau tidak diri sendiri, anak ditren, cucu, menantu, siapa sajalah. Kalau tak ada juga, carilah anak orang lain, kita sponsor dia supaya dia termotivasi untuk menghafal Al-Quran. Itu sedikit ya tentang jumlah ayat surah Sajadah, 30 ayat. Kalau kita hafal, kita akan meraih 30 level derajat di surga. Jarak antara satu derajat dengan satu derajat seperti dari bumi ke langit. Bila orang itu tinggi satu derajat, memang tidak nampak. Subhanallah. Yang nak direnung pagi ini ayat 12. Nah, kalau buka Quran boleh ya. Amba di mana-mana ceramah soalnya digalakkan pegang Quran, Pak. Buka Quran depan, ada rehal, ada Quran banyak. Kenapa Quran tak pegang, rehal tak pegang? Nanti Quran tuh komplain, ya Allah, orang ini datang ke rumahmu, aku ada di rumahmu, tapi aku tidak dipegangnya, ya Allah. Quran mengadu nanti di hadapan Allah. Balik rumah tidak juga dipegangnya aku, ya Allah. Yang lain dipegangnya, ditouchingnya, yang aku tidak ditouchingnya aku. Quran akan komplain bagi orang yang tidak mau pegang Quran. Digalakkan ya. Halaman 416 bagi buka Quran boleh buka halaman 416 ayat 12. Supaya kita tahu apa cerita ayat yang dibaca imam nih. Nanti kita baru cerita puasa ya. Karena bila amba dengar imam baca surah Sajadah, terpegun mendengar suara imam, terpegun tentang message kalamullah ini. Jadi kalau tidak disampaikan nanti ditanya, kamu sholat di masjid Kato, aku dibaca, kitab suciku dibaca, isinya kenapa tidak disampaikan? Ditanya nanti. Paling kurang kita ambil ayat 12. Bagi yang buka Quran boleh baca sama ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. La haula wala quwwata illa billah. Nasi sudah jadi bubur, bagaikan pungguk rindukan bulan. Orang yang tidak mengaji nanti di akhirat nak balik ke dunia nak mengaji. Dia ceritanya. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim. Kalaulah kamu lihat, kalaulah kamu nampak. Kita kena nampak karena ada dalam Quran. Isinya pasti 100% wajib diyakini. Kalaulah kamu lihat saat mujrim. Mujrim. Di sini ada istilah mujrim. Mujrim itu artinya lawan kepada orang saleh. Manusia ini ada dua. Ada saleh yang bisa, ada yang tidak bisa. Mujrim namanya. Manusia dua kategori. Yang bisa saleh, yang tidak bisa mujrim. Kalau dilihat di kamus terjemahan literal, mujrim itu penjahat. Penjahat. Nah, kalaulah kamu lihat katanya orang-orang yang jahat itu, ini cerita dari kiamat nih. Nakisu ru'usihim, mereka menyesal menundukkan kepalanya, minta maaf, minta ampun kepada Allah di sana. Di sana baru nak minta maaf. Di sini ego.
ego besar. Ego besar. Di sana menyesal. Nakisu ru'usihim, menundukkan kepalanya di hadapan Allah. Apa dia cakap? Rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Ya Allah, kami sudah melihat hari kiamat. Kami sudah mendengar kalam sucimu. Ternyata isi Quran itu betul. Sekarang baru nampak. Kami ingin balik ke dunia. Farji'na na'mal salihan. Kami ingin balik ke dunia nak buka Quran, ya Allah. Tak nak touching benda lain, nak touching Quran saja, ya Allah. Rugi kami selama ini, Quran tak touching, yang lain touching. Ini ayatnya. Dah bulan Ramadan, dah di masjid. Subhanallah. Farji'na na'mal salihan. Kembalikan kami ke dunia, ya Allah. Kami nak hidup, nak pergi ke masjid kampung kapok ya. Nak pergi ke masjid kampung kapok, nak pergi ke masjid Menteri, masjid Sungai Buloh. Nanti ada jadual di Sungai Buloh, tak ingat. Lepas Jumaat. Jumaat kedua ke apa? Tak ingat. Ada nanti jadwalnya. Orang yang tak mengaji di dunia, orang yang tak pergi ke masjid di dunia dah bulan Ramadan, patutnya bulan Ramadan ini bulan berkat, jalan ke masjid tu lancar, mulus, terang. Tetapi kadang-kadang ada juga orang yang mujrimun, tidak nampak jalan ke masjid. Dekat di mata, jauh di hati. Menyesal nanti di sana. Ya Allah, kami nak balik ke dunia, nak pergi ke masjid. Dulu kami tak ke masjid, kami relax saja. Orang bertarawih di rumah kami, orang bertarawih di masjid, kami duduk saja di rumah bersama benda-benda yang digenggamnya. Menyesal nanti. Ini ayatnya. Ini ayatnya. Jadi kalau tidak disampaikan nanti tidak faham. Imam baca ayat 30 ayat, satu ayat tidak ada difaham macam mana. Quran diberi, Quran disampaikan untuk dibaca, untuk didengar, untuk difaham dan untuk diamalkan. Hudal lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Hudan, panduan. Jadi di sini apa ceritanya? Orang yang cuai semasa hidup menangis di sana nak balik ke dunia bagaikan pungguk rindukan bulan. Anak-anak sekarang fahamkah cakap bagaikan pungguk rindukan bulan? Kalau tak faham, tengok nanti. Tanya yang faham. Angan-angan yang tak mungkin lagi dapat. Bagaikan pungguk rindukan bulan katanya. Tak mungkin lagi. Nak balik ke dunia, bila sudah berada di hadapan Allah, nak balik ke kampung, nak pergi ke masjid, nak pegang Quran, inilah ceritanya. Dia boleh baca sujud sehari, tapi lebih banyak dengan musuh Al-Quran. Ada kalanya ini musuh Al-Quran nih, ada kalanya. Kalau ini dipegang, ini tidak dipegang, musuh nih, bukan kawan nih. Inilah ceritanya di sini. Balik ke dunia menyesal, nak mengaji dengan anak istrinya. Adakah buka Quran di rumah dengan anak istri? Kalau ada, malaikat datang ke rumah itu. Tengok ni katanya datuk ni dengan datin baca Quran, kata malaikat. Tengok ni haji dengan hajah baca Quran dengan anak-anaknya. Kalau tak ada, pasti menyesal. Kenapa benda lain boleh dipegang? Suami boleh pegang, istri boleh pegang, anak-anak semua ada benda tu. Quran kenapa tak boleh pegang? Menyesal nanti, ini ayatnya. Nanti balik rumah boleh buka ya. Halaman 416 ayat 12. Subhanallah. Subhanallah. Farji'na. Tolong hidupkan kami semula ke dunia ya Allah. Na'mal salihan. Kami ingin beramal saleh, kami ingin mengaji, kami ingin tarawih, kami ingin tahajud, kami ingin salat berjamaah full 5 waktu ya Allah, bukan hanya dalam bulan Ramadan, bulan Syawal juga, bulan lain juga. Inna muqinun. Sekarang kami confident ya Allah.
Di sana baru yakin, confident. Sini tak confident. Kalau confident, penuh masjid ni. Berapa saf tadi imam? Berapa? Berapa? 5 saf. Sembahyang Jumat? Penuh. Kalau confident, sembahyang subuh seperti sembahyang Jumat. Karena yakin. Inilah. Jadi krisis keyakinan. Intinya krisis keyakinan. Inna mukinun dia yakin. Mereka nak hidup ke dunia semula menyesal. Maka sesalilah dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Harapan untuk balik ke dunia dijawab oleh ayat yang sesudahnya. Ayat 13, tadi ayat 12. Ayat 13 menyatakan walau syi'na. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in fadhuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadha inna nasinakum wadhuku azabal khuldi bima kuntum ta'malun. Pedas nih, pedas. Walau syi'na, kata Allah, kalau Allah pilih, yang datangnya yang dipilih, yang baca Quran itu yang terpilih. Walau syi'na la ataina kulla nafsin hudaha. Kalau Allah mau, semua orang mempunyai keyakinan yang maksimum, ya confident semuanya, semua pegang Quran, semua ke masjid. Berarti yang mau itu yang dipilih Allah. Yang mau itu yang dipilih Allah. Yang tak terpilih tak akan mau dia. Siapapun penceramahnya, datang Hadi Hidayat ke sini, datang Ustaz Abdul Samad ke sini, datang siapa saja ke sini, siapapun pakar motivasinya menceramah, kalau Allah tak pilih, tak akan terpilih. Ini ketentuan Allah. Ini yang kita minta dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itulah intinya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami menyembahmu ya Allah, tolonglah kami ya Allah. Yang datang itu yang ringan langkahnya datang ke masjid, dipilih Allah. Zaman dulu ya, si buta pun datang ke masjid. Buta datang ke masjid. Subhanallah. Ada jemaah zaman dulu yang sakit tenat. Dia dengar azan di rumahnya, suruh sama anak-anak, bawalah babah ke masjid, bawalah ayah ke masjid. Ya, ayah kan sakit, sudah uzur, ayah tidak diberati lagi, tidak diwajibkan lagi ke masjid. Alah, ayah masih terdengar hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Masih terdengar di telinga ini hayya 'alal falah. Tidak sampai hati duduk di rumah mendengar hayya 'alal falah. Dibawa juga si ayah tadi ke masjid, salat maghrib. Belum habis 3 rakaat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dalam solat. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mungkin pernah disampaikan dalam khutbah Jumat, orang itu kalau faham dia pentingnya solat berjamaah itu, terutama subuh dengan isya, mereka mesti datang walaupun apa katanya? Merangkak, kata Datuk nih. Walaupun merunggau diaganya, Pak. Kalau orang tuh faham. Tapi tak faham. Kalau faham, penuh masjid. Inilah walau syi'na, ini jawaban permintaan nak hidup ke dunia tadi dijawab oleh ayat 13, walau syi'na la ataina kulla nafsin hudaha. Kalau kami mau, kata Allah, semua orang kami kasih keyakinan yang maksimum, jadi penuh masjid. Kulla nafsin, everyone, setiap orang dikasih motivasi. Walakin katanya haqqal qawlu minni, namun
ketetapan Allah sudah mu'tamad, haqqal qawlu minni, ketentuan Allah sudah mu'tamad, yang datang itu 5% saja. Dari yang 5% itu dipilih lagi nanti itu, diseleksi lagi. La ilaha illallah. La amla'anna jahannam, majority mereka akan dihumbankan ke dalam neraka jahanam. Dah ada warning di sini. Yang masuk jannah itu minoriti kecil. La ilaha illallah. La amla'anna jahannam, kami akan memenuhi mereka, memasukkan mereka ke dalam neraka jahanam, minal jinnati wan nasi ajmain, majority jin dan manusia masuk neraka jahanam. Nah, baru di sini ini peringatan untuk kita dan untuk mereka juga. Ayat 14, fazuku bima nasitum, rasalah azab neraka ini karena kamu dulu di dunia lupa. Nah, ini akibat lupa. Orang yang bisai, yang selalu mengingat nak mati, selalu mengingat hari kiamat, selalu mengingat alam kubur, selalu mengingat padang mahsyar. Ini bimana situm. Orang tu lupa nak mati. Kalau dia tahu dia mau mati besok, datang dia ke masjid. Datang dia tu. Kalau dia mau tahu dia mau mati besok, dia akan pegang Quran. Ya Allah, saya ingin dicabut roh saya waktu saya pegang Quran. Ya Allah, saya ingin dicabut roh saya waktu saya dalam perjalanan ke masjid. Ada sahabat baik amba ya, meninggal dunia September 2020 di masjid lepas sembahyang subuh. Kawan baik, 15 tahun mengajar di Brunei, di Small Hub. Sama-sama mengaji di Arab dulu. Sama-sama datang ke Brunei 1996. Pernah satu rumah dengan dia. Tahu apa dia buat pagi, petang, siang, malam. Quran jarang lekang di tangannya. Sembahyang 5 waktu jarang yang miss. Tahajud, duha. Waktu dia meninggal, bila sudah tamat kontrak di sini, balik ke negerinya. Hari dia meninggal, dia naik kendaraan sendiri ke masjid. Meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Pergi ke masjid sehat walafiat, tidak ada kurang sesuatu apa. Allah ambil nyawanya waktu duduk di masjid lepas sembahyang subuh. Subhanallah. Subhanallah. Kenapa Allah pilih dia? Karena dia kekasih Allah. Orang yang cinta masjid, yang suka mendengar azan, menjawab azan, menyahut azan, ringan langkah datang ke masjid, mengambil berat sembahyang berjamaah. Ada 3 syarat dalam hadis Imam Tirmizi. Bila yang 3 ini dapat, insya Allah hidup mati orang itu akan diurus Allah. Ke masjid ini memudahkan saat nak mati. Ke masjid ini menjadikan orang tu akan diurus Allah. Baca Quran ini, kata ulama ya, orang itu akan diurus Allah dengan bisai setakat mana dia baca Quran. Ataupun dengan bahasa lain, kalau ingin diurus Allah dengan bisai, bacalah Quran. Ada kata-kata hikmah ulama, Allah akan mengurus Anda mengikut Quran yang Anda baca. Subhanallah. Ada sahabat ya, sahabat meninggal bulan puasa 10 terakhir Ramadan di masjid semasa membaca surah Kahfi. Meninggal bulan Ramadan 10 terakhir Ramadan di masjid, dia meninggal semasa hari Jumat waktu membaca surah Kahfi. Subhanallah. Yang tadi meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Ada lagi kawan baik hamba sendiri. Hari Ahad lepas ada tazkirah di Masjid Sungai Hancing tentang cerita orang kita Brunei. Kawan baik hamba dulu di sini
lama kerja dengan dia, satu pejabat. Dia meninggal, hari dia meninggal, paginya dia pergi sembahyang ke masjid yang hampir dengan rumahnya, Masjid Sungai Kabun. Masjid Sungai Kabun, rumahnya di Buang Tengkorak. Hari dia meninggal tengah hari, paginya badan sehat, pergi drive sendiri ke masjid. Bila keluar masjid sembahyang subuh berniat, ya Allah nanti zuhur saya akan datang lagi. Orang yang bisai, bila dia keluar dari subuh, ya Allah zuhur saya akan datang lagi ya Allah. Bila dia keluar zuhur, asar saya akan datang lagi ya Allah. Keluar asar, maghrib saya ada lagi ya Allah, saya tak absen. Itu orang yang bisa itu. Kalau begitulah dijamin selamat. Jadi kawan yang di Sungai Kabun ini, paginya dia sehat, pergi sembahyang subuh ke masjid. Tengah hari sebelum pergi sembahyang zuhur, dia tidur kailula sejenak 10 menit, 15 menit. Menjelang tengah hari, rumahnya 2 tingkat. Subhanallah. Tahu-tahu dilihat oleh istrinya, belum turun-turun. Lai, pergi tengok babah mulai. Ini sudah patut dah pergi ke masjid ni. Dilihat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya apa? Meninggal dalam tidur ibadat. Artinya apa? Meninggal dalam beribadat. Subhanallah. Tidak payah ripas, tidak payah JPMC. Kenapa? Subuh dia ke masjid, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subhanallah. Baru lagi yang berjumpa dengan anaknya yang sulung, lai, babahmu dulu pagi-pagi balik sembahyang subuh apa kerjanya kan? Coba pak, mencungkil rahasia. Oh, lepas sembahyang subuh Ustaz, katanya dia akan baca Quran sampai time saya mengantar saya ke Awang Semaon. Dia cakap masa itu sebelum dia meninggal, anaknya sekolah di Awang Semaon. Nah, sebelum dia antar saya, dia akan baca Quran sampai masuk waktu duha katanya. Itulah amalannya. Badan tenang, badan sehat, dunia akhirat dapat. Ini kacau dibuatnya nih. File kusut dibuatnya nih. Pikiran kacau, hati kusut, hati kamah, hati beracun. Ini membawa racun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. Itulah dulu ya. Dah mau setengah jam. Kita bersama kertas yang diagihkan tentang Ramadan nih. Itu mukadimah tadi itu. Kalau ikut-ikutkan ini sejam lagi boleh. Karena maklumat itu ada saja ya, Allah Ta'ala bagi. Bukan diri sendiri. Tadi tak berniat nak baca benda ni. Dari rumah. Niatnya sini. Ini hadis Rasulullah SAW tentang Ramadan. Risalah Ramadan. Rasulullah pernah bertazkirah kepada sahabat di awal Ramadan. Ini dia. Sekarang kita tidak berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Sekarang berjumpa dengan hadisnya. Apa kata baginda? Innahu qad atakum syahru Ramadan. Syahrun yajudullahu bihi ala ibadih. Ibadih itu ya. Betulkan barisnya, ibadihi. Wa yanzilur rahmah wa yahutul khataya wa yastajibud du'a fa'arullaha min anfusikum khaira fa inna syaqiyya man hurima fihi rahmatullah. Sadaqa Rasulullah fi maqal. Apa bahasa Melayunya? Kamu semuanya sudah diterangi bulan Ramadan. Kita sudah berada dalam bulan Ramadan. Pada bulan ini Allah melimpahkan sifat pemurah dan ihsannya ke atas hambanya. Sifat ihsan dan pemurah Allah melimpah-limpah bulan Ramadan ini. Tandanya apa? Allah menurunkan rahmat. 1. Allah menghapuskan dosa dan kesalahan hambanya. 2. Allah mengijabah doa. Doa makbul. Jangan pernah malas berdoa. Jadi berapa keistimewaan bulan Ramadan di sini? Bulan Allah melimpahkan rahmatnya. Bulan rahmat melimpah-limpah. Bulan dosa kesalahan didelete Allah. Doa
dikabulkan, diijabahkan. Jadi tugas kita ini apa? Fa'arullah min anfusikum khaira. Perlihatkanlah. Nah, ini kerja kita nih. Perlihatkanlah kepada Allah yang kita ini ingin bisa, Pak. Perlihatkanlah kepada Allah yang kamu ingin baik, katanya. Arullah min anfusikum khaira. Kita karena datang ke masjid, kalau boleh jangan miss sembahyang 5 waktu, kalau boleh datang sebelum azan. Menjawab azan itu satu nilai yang tersendiri. Kalau boleh yang ada potensi untuk azan, jangan datuk saja yang azan, orang lain juga ampit-ampit juga azan nih. Menyesal nanti itu. Tadi saya di halaman masjid, suara siapa ini ya? Kata kawan, datuk nih katanya. Wah, datuk, masya Allah. Subhanallah. Perlihatkan yang kita itu ingin baik, kata Rasulullah. Jadi maka keterangannya dibuat ulama apa di sini? Tengok di sini. Kamu perlu memperlihatkan kebaikan kepada Allah dari dirimu sendiri. Ungkapan ini bermaksud dorongan dan motivasi agar si mukmin mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan berbagai ketaatan, bersegera dan bersaing melakukan aneka jenis ketaatan dan amal saleh, termasuklah salat, sedekah, tilawah Al-Quran, tasbih, tahlil, tahmid, takbir, istighfar, hauqalah. Hauqalah itu la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Inilah dibanyakan. Sekarang amba nak ajar satu tasbih yang unik. Satu tasbih yang unik. Ya. Dia tasbihnya tidak unik, tapi ceritanya unik. Ikut saja. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ayo 3 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Seorang sahabat datang mengagar Rasulullah SAW, ingin belajar. Ya Rasulullah, alimni khaira. Wahai Rasulullah, ajar saya satu zikir pendek, mantap, singkat, padat. Dia mau kerja sedikit, gaji besar. Bah, bisa tak, kata Rasulullah. Lalu Rasulullah mengambil tangannya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. 4 jari, 4 nih. Orang ini pun ikut. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Kemudian dia bedar, dah puas dia. Berjalan dalam beberapa langkah, teringat lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Ini untuk Allah. Untuk saya belum ada. Ini memuji Allah. Dia jumpa Nabi Muhammad lagi. Ya Rasulullah, yang 4 ini untuk Allah, untuk saya belum ada, saya belum ampit lagi. Bah, Rasulullah lagi ambil tangannya. Kalau kamu baca subhanallah, Allah menjawab sadaqta. Apa artinya, Ji? Sadaqta apa artinya? Apa artinya? Ya? Udah dengar? Benar tuh katanya. Benar tuh datuk, benar tuh wang katanya. Kalau kamu sebut subhanallah, Allah jawab sadaqta. Alhamdulillah, Allah jawab sadaqta. La ilaha illallah, Allah jawab sadaqta. Allahu akbar, Allah jawab sadaqta. Kalau ingin zikir kita dijawab Allah, di like Allah, inilah zikirnya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian Rasulullah tambah 3 lagi. Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni. Kan dia cakap tadi yang 4 ini untuk Allah, untuk saya belum ada. Rasulullah tambah 3 lagi untuk dia. Jadi 4 campur 3 berapa?
7. Coba baca sama-sama. Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni. Kemarin sudah diforward sama imam. Ada sudah? Ada dong. PDF. Boleh print. Mau 100 keping, 1000 keping tak apa. Sudah diforward awal-awal. Kalau terlupa, kalau tak diforward nanti ingatkan. Diforward lagi insyaallah. Sama datuk kah sama siapakah? Nah. Yang jelasnya, yang 3 itu dijawab Allah juga. Qad fa'altu. Allah maghfirli, qad fa'altu. Sudah dikasih. Ya Allah, ampun dosaku ya Allah. Kata Allah, sudah. Dah ampun. Allah marhamni, limpahkan rahmat kurniamu ke atasku ya Allah. Allah cakap, sudah. Allah marzuqni, apa artinya? Rabbighfirli warhamni wajibni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ada yang duduk antara sujud, doa duduk antara dua sujud. Warzuqni, beri aku rezeki. 3 ini minta, keampunan, rahmat, rezeki. Keampunan, rahmat, rezeki. 3 kata Allah, sudah. Doa, zikir pendek dijawab Allah dan langsung dapat. Baca lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Ceramah tentang ini banyak sekali di YouTube, terutama dalam bahasa Arab, menerangkan zikir ini, Pak. Jadi inilah zikir ringan. Kalau boleh bacalah, terutama menjelang sungkai, duduk dengan ahli keluarga. Ayo kita berzikir supaya zikir kita dijawab Allah, supaya zikir kita direspon Allah. Dan dalam zikir ini juga ada doa. Kalau mau kopi ada di sini nanti ya, ada di sini insyaallah. Jadi inilah zikir pendek ya. Duduklah baca berapa kali saja, mau 10 kali, mau 20 kali. Duduklah baca sebelum sungkai, sebelum makan sahur, dalam perjalanan ke masjid, balik dari masjid, nak pergi ke bandar, balik dari bandar. Katanya dalam hadis tadi, fa'arullaha. Di sini hadisnya apa tadi? Fa'arullaha min anfusikum khaira. Kamu perlihatkanlah kepada Allah yang kamu itu ingin bisa dengan Allah. Paling kurang zikir-zikir macam tadi, tambah juga dengan salawat, tambah juga dengan istighfar, tambah juga dengan tahlil. Dalam zikir ini ada tahlil ya. Subhanallah tasbih, walhamdulillah tahmid, wala ilaha illallah tahlil, wallahu akbar takbir. Dah merangkumi 4 zikir di dalam. Subhanallah. Ada hadis lain. Ini boleh bagikan Ji. Ini hadis ini kalau orang tu baca dengan istrinya, dengan anaknya di rumah, datang malaikat menggagak ke rumahnya. Hadisnya ada di sini. Ini hadis lain. Hadis Sahih Bukhari Muslim. Bila datuk tu duduk dengan datin, dia baca berdua, baca dengan ahli keluarga, datang malaikat menyaksikan aktiviti itu, menulis berapa ahli majlis yang duduk, kemudian melaporkan kepada Allah, dilaporkan kepada Allah. Lalu Allah tanya, Allah interview malaikat tadi, apa yang mereka baca? Kata malaikat, mereka membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allah tanya lagi, mereka memuji aku? Iya, kata malaikat. Adakah mereka sudah melihat zatku? Kata Allah, belum lagi ya Allah. Bayangkan kalau mereka ada peluang melihat zatku, kata Allah, macam mana? Kalau mereka diberi peluang, tentu mereka akan lebih rajin berzikir. Pertanyaan berikutnya, adakah
mereka ingin sesuatu, mereka ingin jannah ya Allah, ingin jannah. Sudahkah mereka melihat jannah? Belum lagi, kata malaikat. Bayangkan kalau mereka nampak jannah itu macam mana. Kalau mereka nampak jannah, mereka akan lebih rajin. Lagi, apa yang mereka takuti? Mereka risau apa? Kata malaikat, mereka risau neraka ya Allah. Allah tanya, sudahkah mereka nampak neraka? Belum lagi ya Allah. Macam mana kalau mereka melihat neraka? Kalau mereka melihat neraka, tentu mereka akan lebih rajin, kata malaikat. Terakhir sekali, bah biseta, kata Allah, kamu saksiku, dosa mereka semua sudah ampun. Jadi duduk di rumah baca dengan anak istri, mendelete dosa. Tapi jangan tambah. Jangan tambah lagi. Udah di delete, jangan buat dosa lagi. Tambah lagi pahala banyak-banyak. Ini hadisnya. Hadis ada dengan keterangannya di sini, 1 halaman penuh. Hadis linknya ada di atas kalau mau buka link. Kemudian ada ulasannya dalam 20 poin. Ada komentar jemaah. Ada jemaah ambas student suruh bagi komentar. Komentar 1, komentar 2. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Ada manfaatnya. Jadi kalau kita berzikir dengan keluarga, kalau tak mampu baca Quran, tapi kalau mampu baca Quran ini lagi bagus. Tapi kalau tak mampu baca Quran, masih susah pegang Quran, ya Allah, macam mana lakuin ya Allah? Susah nak pegang kitab suci-Mu ya Allah, tolonglah ya Allah. Kita akan mengadu kepada Allah, akan menangis. Ya Allah, kenapa benda lain aku boleh pegang, Quran tak boleh pegang? Ya Allah, tolonglah ya Allah. Akan menangis. Tangisi dosa itu dan delete dosa dengan zikir tadi ya. Zikir yang menjadikan malaikat datang ke rumah, mengundang malaikat. Apa tajuknya? Semoga kediaman Anda dikerumuni malaikat. Nak melagau malaikat datang ke rumah. Baca apa tadi? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Kemudian sedikit lagi di halaman 2 nota yang awal tadi, ini doa orang yang didoakan oleh malaikat first class. Ini kalau nak ceramah tentang ini mungkin sejam dah habis, tak cukup. Tentang kategori manusia yang didoakan oleh malaikat first class, namanya malaikat yang menaik aras, malaikat yang mendoakan ke dia. Siapa mereka itu? Mukmin yang bertaubat dan mengikut cara yang diajar oleh Rasulullah. Namanya ittiba, namanya al-iman wat taubah wal ittiba. Ayatah ini tidak cukup masa. Yang jelasnya baca saja nanti. Kalau ada masa kita boleh jumpa lagi bila ya. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah semuanya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'ana ya karim. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfat ain. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami ini perhimpunan yang penuh rahmat ya Allah, penuh berkat ya Allah. Kami mengharapkan limpah rahmat kurnia-Mu ya Allah, limpah rahmat keampunan-Mu ya Allah. Ampunkanlah dosa kami semuanya ya Allah, dosa masyarakat semuanya ya Allah, dosa semua rakyat bawah duli ya Allah, dosa semua umat Islam ya Allah di bulan yang berkat, bulan keampunan ini ya Rahman ya Rahim. Ampunlah dosa mak bapak kami, datuk nenek kami yang sudah mendahului kami ya Allah, yang masih hidup juga ya Allah. Lapangkanlah ahli keluarga dalam kubur ya Allah, lapangkanlah ahli keluarga kami dalam kubur ya Allah.
rahmatilah kami nanti bila kami sudah menjadi ahli kubur juga ya Allah. Allahumma arhamna idza masirna ila ma saru ilaih. Allahumma arhamna ila masirna ila ma saru ilaih. Allahumma arhamna ila masir idza masirna ila ma saru ilaih. Rahmatilah kami nanti bila kami sudah berada di alam kubur ya Allah. Jadikanlah kubur kami semua taman surgamu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, mudahkanlah kami dalam proses berhisab nanti ya Allah. Himpunkanlah kami bersama golongan yang 7 yang engkau pilih secara istimewa dari kemudian ya Allah, termasuk yang mencintai masjid ya Allah. Jadikanlah kami hamba saleh yang mencintai masjid ya Allah. Pupuk dan bisaikanlah lagi kecintaan kami kepada rumah, kepada masjid ya Allah. Tingkatkanlah kecintaan kami ke rumahmu, ke masjid ini selama bulan Ramadan untuk dilanjutkan sesudah Ramadan ya Allah ya Rahman ya Rahim. Terimalah amal ibadat puasa kami Allah, siam dan qiyam kami ya Allah. Allah mataqabbal siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba. Allah mataqabbal siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang engkau bebaskan daripada azab neraka-Mu ya Allah. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikanlah ilmu yang kami dengar hari ini bermanfaat untuk kami ya Allah. Dapat kami amalkan ya Allah, dapat kami sebarkan ya Allah, menjadikan kami ini lebih bisa lagi ya Allah, lebih baik lagi sepanjang bulan Ramadan Mubarak ini ya Rahman ya Rahim. Ya Mujibas Sa'ilin, ya Allah, peliharakanlah kami, peliharakanlah ke bawah dulu yang maha mulia Allah daripada segala bala bencana ya Allah, daripada bahaya dan penyakit ya Allah, terutama COVID-19 ya Allah. Peliharalah kami semua ya Allah dengan rahmat, dengan rahim-Mu ya Allah. Jauhilah kami daripada segala mara bahaya ya Mujibas Sa'ilin. Waktub lana kullal khair. Allah maktub lana kullal khair biadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir innaka ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kita bertasbih 3 kali lagi ya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Segala kelemahan dan kekurangannya minta maaf banyak-banyak ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.